Noswaith dda bawb, yym Meinir Wyn Roberts yma yym jyst eisiau dymuno penblwydd hapus iawn i Ganolfan Gerdd William Mathias. Yym nath o olygu lot i fi'n tyfu fyny. Nesh i ddechra ca'l gwersi canu efo John Eifion yym pan odd o yn Stryd yr Eglwys a wedyn symud i Galeri i ga'l gwersi canu efo Mary Lloyd Davies a gwersi theori a heb y ganolfan fyswn i ddim lle ydw i heddiw. Yym dwi ar hyn o bryd yn ganol ymarferion ar gyfer Opera Cymru. 'Dan ni'n neud cynhyrchiad o Don Giovanni a dwi'n chwarae rhan Don Elvira ag ym mis Ionawr dwi'n ca'l mynd i Paris hefo Glyndebourne i neud cynhyrchiad o Saul gan Handel. Felly yym prysur iawn ar hyn o bryd ond gobeithio gewch chi gyd noson dda a yym ia penblwydd hapus iawn. Penblwydd hapus mawr i Ganolfan Gerdd William Mathias yn ugian oed. Ym Rhiain Awel Dyer ydw i a fues i yn cael gwersi yn y ganolfan am tua phum mlynedd. Fues i yno yn cael gwersi telyn efo Elinor Bennett, gwersi piano efo Iwan Llewelyn Jones a hefyd gwersi yym sgiliau uwch a theori cerdd efo Sioned Webb. Yym fydda i wastad yn ddiolchgar i'r ganolfan am y cyfleoedd nath nhw roid i fi tra o'n i yna a hefyd yym yn y blynyddoedd ers i fi adael. Yym mae'r cyfleoedd a roddodd y ganolfan i fi a'r profiadau wedi fy helpu yn fy ngwaith bob dydd yn gweithio yn Ysgol Gerdd Purcell yn Llundain. Felly penblwydd hapus mawr, mwynhewch y dathliadau a diolch yn fawr iawn am bob dim. Helo, Gwenno dw i. Dwi'n astudio cerdd ym Mhrifysgol Leeds, ond ar y funud yn treulio fy mlwyddyn dramor yn America ym Mhrifysgol Gogledd Texas. Mi ddechreuais i gael gwersi yn Cygwm pan o'n i'n saith oed nôl yn 2006, a dros y deg mlynedd wedyn ges i wersi gan y diweddar Ben Musket, Sioned Webb a Iwan Llewelyn Jones. Dwi wedi cael gymaint o gyfleoedd gyda Cygwm, boed hynny'n gystadlaethau neu cyngherddau. Um, felly diolch o galon i Cygwm a joiwch y dathlu. Pen-blwydd hapus i chi Ganolfan Gerdd yn ugian oed. Dwi'm yn gallu coelio bo' 'na ugian mlynadd, dwi teimlo'n hen jyst yn deud o. Ugian mlynadd ers i fi gerddad trwy ddrysa'r ganolfan am y tro cynta. Yym a'r hen ganolfan odd jyst tŷ normal ar yym un o strydoedd Caernarfon. Yy ma'n anodd meddwl am beth ŵan rili. Diolch yn fowr i chi am yr holl gefnogaeth gesh i tra o'n i'n stydio 'na a hefyd yr holl gefnogaeth dwi'n dal yn ca'l gennych chi ŵan ers i fi adal. Dwi mor sori bo' fi methu bod yna i'r cyngerdd yym dwi yn ymarfer ar y funud efo cerddorfa Aurora ar gyfer 'yn prom wthnos nesa. Yym ond dwi'n gobeithio gewch chi gyngerdd brill a dwi'n edrych mlaen i ddathlu efo chi'n fuan. Penblwydd hapus! Pen-blwydd hapus Canolfan Gerdd William Mathias yn ugian oed. Fy enw i 'di Elfair a dwi'n byw yn ardal Manceinion yn gweithio fel cerddor proffesiynol. Mae 'na ddeuddeg mlynedd 'di pasio erbyn hyn ers gadael adra am y Coleg Cerdd a gorffen fy nghyfnod fel disgybl yn y ganolfan. Mi o'n i a fy chwaer Rhiain wrth ein bodda yn cael gwersi telyn efo Elinor Bennett. Yym dwi dal yn cofio y teimlad 'na yym yn y dyddiau cynnar o fod yn nyrfys ac yn gyffrous wrth ddringo'r holl risia i fyny am y stafell top yn yr hen ganolfan. I'r nefoedd. Gafon ni hefyd wersi piano gan Iwan Llewelyn Jones a gwersi sgiliau cerdd um, gan athrawon o'r safon ucha ac oedden ni mor lwcus i gael y gwasanaeth yma mor agos at adre. Dwi'n cofio hefyd um, mynd am brofiad gwaith o'r ysgol at Meinir um, yn y swyddfa ac oedd yn agoriad llygad um, cael gweld yr holl waith oedd yn mynd ymlaen tu ôl i'r llenni i redeg canolfan fel hon. Dwi'n teimlo lwcus iawn mod i dal mewn cysylltiad efo'r ganolfan ac yn diolch am yr holl gyfleoedd yym dwi 'di cael yn ddiweddar, yym dod nôl fel tiwtor yym i'r cyrsia telyn ac i'r Ŵyl Delynau, yym hefyd i berfformio mewn cyngherddau yn y galeri a hefyd prosiectau cerdd yn y gymuned. Yym gobeithio fydd hynny'n parhau yym a phob hwyl ar y blynyddoedd nesa a diolch yn fawr Canolfan Gerdd William Mathias am bob dim a mwynhewch y dathliada mis Medi 'ma.